Ja, timeqateqarpunga, Amerikami uangalu. Oqaasissaq tamaallaqa oqalussinnaavunga. Tuluttut oqaasissut ilissoqqussaat oqaluttuarpunga. 18 oqaasissut oqalussinnaaluarpunga, soorlu svenskisut, yiddishisut, taavalu Jamaican Patoisisut oqaasissut taalla oqalussinnaalaarpunga. Taavana kalaallisut oqaasii ilaat oqalussinnaappunga, kisiannili oqalussinnaarumaluarpunga. Kalaallisut oqaasii uriorpassueqqaarput taama uku ilinniarsariaqarpunga. Atuagaq ilisimassaasiorneq pillugu atuarumaattuunga ammappaataavunga Kalaallit Nunaanni nipilersornera nuannaaqaaq. Uumassuaq soorlu iluaratsit. Mobile app soorlu iluaratsit. Atuaqqanersunik oqaasii ilinniariartorlugit atorpit. iTunesimi albumi soorlu iluaratsit. Qiuttoqqaami sumunaarpit. Iluarera kalaallisut oqaaseq qaqqaqqaqqa. Manerarsuarmi nuna tikeraarusuppara soorlu Kiribati, Fiji, Vanuatu Tongaluunniit. Kalaallisut quttoriaqartut filmipassueqarpoq. Kalaallisut filmipassuit iluaqaaqaat soorlu Hinarik Sinaattunillu, Qaqqat Alanngui, taavalu Taqata Nunaanni. Hinarik Sinaattunillu tassa isiginnaartitsisut, Qaqqat Alanngui tassa filmi asiumissanerartoq, aamma Taqata Nunaanni tassa high fantasy filmi. Uisiaqqaaq nuannaaqaaq. Kalaallisut Qamaanut allaqqajuuttariaqarpunga, pingaartumik oqaaseqatiginnguinnarmik kisimi allappunga. Kalaallisut aviisinut qulequttat naasatariaqarpakka, aamma eqqorluarlugu oqaatigissagaanni nuteritariaqarpakka. Kalaallisut erinarsorlunga imminut immiussariaqarpunga. Tamarmik nanuttallaqarpunga taavalu Rasmus Lyberthip albumia alaatsinarsuseqaqqutoralugu tuluttut nutarserinninnik tallaqarpat. Ilinniussiorfiit taakku aamma oqaasii iluaqutaasut isigissartariaqarpakka. Aajuku pigisakka tamarmik atortunga kalaallisut ilinniariartorpunga. Kalaallisut filmeqarpunga YouTubemi Tumit Productions iluarara. Aamma TV-kkut allakkatissaqarpunga iluararalu Makip isiginnaararsuartaata. Aamma kalaallisut ilinniartiartorpunga tyskisut atuaqqaarpunga. Kalaallisut nipilersorneqarpunga taama tuluttut qallunaatullu tallaqqaarpunga. Tassa peqatigiinneqarpunga. Tamaatinnanngilanga ajuassarneq ajorpunga. Naavoq. Ullimikkut Finland 100-eraaterut innuiqqaarpoq. Ukioq ataaseq matuma siornaagut KNR-imi apeqqarissaarneqarpunga. Una millerneq taanna ajunngilaq. Ullut tamarmik oqarpassuit ilinniarpakka. Tupaallaateqqiissamik kalaallisut lausumit atornarnerutoq isumaqarpunga. Oqaasiliorneq atornaqaaq KNR-imilu oqaasersueqqaarpoq. Kisiannili pisariaqarpoq allaaliorinnartunga. Uku erinarsornippassuit erinarsorpakka, sungiussassariarpakka, akunerup naannersiorluarinna. Ullumi quttaaqqut pilersarukka. Pisuppunga spillerniarfimmut New York Citymi The Uncommons ateqartoq. Aqagu PC-massoqqaarpoq, kisiannili ullumikkut PC-massoqartoq isumaqarpunga. Let's Play filmiliorpunga. Filmimi Frog Fractions spillerpunga. Una spilli kujaannaaqaa. Unnugu PC-massoqqaarpunga rabigami anukka pillugu. Anguniagaqaarpunga, inuuissiortumut qaqutinneqaarpunga aamma anukka tikippoq ilioriussissaqanngilanga. LOL. Oqaasii ilinniariartorpunga memorisertorpara kisianni ilaannikkut oqaasii angivallaqqaat. Pisaanertut desktop versionimi aattornngilara. Taamaattumik sungiusaarneqaarpunga soorlu aajuku december 20 attaamaarmi videoliorpunga tusassaqqipara tamarmi immikkut oqaaseq eqqarsaamaavara. Uani tuluttut oqaaseq if atorneqarpoq. Robotimik oqaaseq pingasut peqarput. Ajorneruleruit sianerina pisinnaaguni aaqqerniarpoq. Ajunngikkutta ajortoqanngippat. Aamma uani oqaaseq because atorneqarpoq. Robotimik una peqarpoq. Napparami aaqqinngilaq. Anorlermat inni qiianarpoq. Ajunnginnerusumik atorassariaqarpunga. Nutserinerumik sungiusaarnaliorsinnarpunga. KNR-imi aviisimut ilaanngutaasiaq nasaraariaqarpara aamma una kalaallisut Kallunaanullu peqarpoq taavalu nutserinaliorsaanga. Taavalu nutserinnit asersuppakka. Tassa ilioriarsaanneq Olly Richardsip blogiami. Universitetimiikkaama spilliarteqartoq Bookworm Adventures spillerliorpunga. Tulleriiaani marluk spilleqarpoq Bookworm Adventures taamalu Bookworm Adventures 2. Taama spillinngilaavoq. Narsaateqartoq qullugiavuutit oqaasiillu aallaappaatit aaqqeqaat sapersisiartorpaatit. Spilli soorlu Bookworm Adventures pissariaqarneruppaavut isumaqarpunga. Bookworm Adventures taama Memrise ataqatigiissinermi qanoq susoqarpa naluara kisiannili taqusuppara. Qanoq siumuqarpoq naluara immaqa qukunnerpassuilluunneqarpunga. Qukunnerpassuilluunneqarluni isumaqarpunga. Kisianni decembarimi onlinemik qatsersukkaarliliorsaanga. Taava susoqarluni takkuvunga. Pisusi Olympiademut pillugu naluara. Tajikistan, Burkina Fasollu saqqummiutaaluartut neriukkaara. Olympiademumukaarpa? Isumasarsiaq soqutiginartoq Jonathan Higginseqarpoq. Oqaasii iliornerat soorlu timersorneq. Ima isumaqarpoq: Uani kalaallisut ilinniarneq atornaqaaq. Timersorneq suna atorneqarpa naluara. Immaqa nalunneq. Immaqa sukutsillaqqissummik takutitsineq. Kisiannili oqaasii iliornerat ajugaaniunerunngilaq. Ima isumaqarpunga. 2016-imi naparsimaqqaanga. 2017-imi naparsimanngilanga ilaannikkulli videorlunga anilanngaavoq. Arriitsumik online videorliorlunga assininngilanga. Blogimiga aamma allaqqiippunga. 2016-imi blogimiga allanngilanga. YouTubemi kanaliga blogigalu qaammatit tamaasa hitipassuitsivut. YouTubevunga Taamaattumik Annuka naalliussivara. Unuku kingulliujuiusoq. Unuku Robinip iluamukaarpunga allaat illarnaartut ilinniartoriartorpunga. Annuka naalliussivara New Yorkikkut soorlu Columbia Universitetimi, Brooklynimi, Manhattanimilu. Annuka, pilluaritsi. Inuinninnga ajoqut tunissutsissiat. Arfineq-pingasut tamoornginnguit pivakka. Atuaqqalisi arabimiutut ilinniartoriartoq pivara. Annukami tunissutsissianngilanga. Tassa Sermitsiaq Qaqqat Avannaaniippoq. Uaniippunga oktoberimi assiiliorpungalu. Kalaallit Nunaanni aviiseqarpoq Sermitsiaq ateqartoq. Kalaallisut qallunaatullu aviiseqarpoq. Siullermik 2016 Facebookimi Mark nappipara. Markip isiginnaarsuartaata iluaqaara aamma Kalaallit Nunaat pillugu spililiorpunga Coverini Nuuk Adventures ateqartoq. Aappaaguani tassa spilli saqqummerpoq. Mark suilaarpassuiliorluaqaaq soorlu nipilersorneq filmiliornerlu. Zelda spilli iluarai aamma assammi Triforcep qakiorneqarpoq. Nanuup ersinnaassutaa pinnguarpoq tusaamassaavoq. Erinaarsunni marluk oqaasii kisimik peqarput. Pinnguarpoq ataaninngaanniit. Ilumut isumaa ilisimanngilara. YouTubemi erinaassuk music videoqarpoq aamma filmiliorneqartoq Block B-mi isumaqarpunga. Hinnarik Sinatunilu tassa kalaallisut isiginnaartitsisut siulliuttoq. Kalaallit kisimik filmiliorneqarput nioqqutissiaraat. 2009-mi saqqummerpoq. Hinnarik Block B-mi naajugaarpoq. Aamma Guutimut qinuvoq assaallugu assersiartorpaa. Alla allaasoq isumaqarpummaat. Ujarmissivoq aamma tassa ujami pigiinnarneqarpoq. Kisiannili naraat pillugu oqaasinanngilanga. Ullumikkut Memorize piaallugu alaajanngiarpara. Siullermik 2012-imi Memorize-ertarlunga iluaqaara, ullumikkut iluaqaara aamma. Kisianni app versioni atorlunga oqaasii ilinniaruluppunga. Desktop versioni kisimik oqaasii ajunnginnerusumik ilinniarpunga. Christian aamma Frederik Elsner qujakkakka. Uku Nanumi apittaarput. Oktoberimi napillutik kalaallisut nipilersorneq pillugu oqaluppugut. Uku kalaallisut oqalussinnaaluartunga oqalupput. Ilaannikkut kalaallisut oqaluttaruluttunga isumaqarpunga. Immaqa ququnipassuiliorpunga. Kisianni isuma ukua uannut pingaarpoq. Uannut tassa unammillerneq iluaqutaarpoq. Decembarimi eqiasoqaannga immaqa isumaqarpunga. Kisiannili kalaallisut ilinniarlunga siuariarpunga. Massakkut kalaallisut pitsaanerusumik oqaluttaarpunga. Kisianni suli eqiarsuppunga. Immaqa januaarimi eqiarsussanngilanga. 2018-imut allattuiffimmi 30 anguniagaqarpunga. Uku tamaani sisamat. YouTubemi 1000 pisatagaliigaarusuppunga kalaallisut ungaskisut aamma lauisut oqalussinnaaluarusuppunga. Ulluinnarni DeviantArt, YouTube aamma RPG Maker atorsariaqarpakka. Anaqarusuppunga. Massakkut kalaallisut appilaarsinnaassapallunga pasinnerusinnaavunga. Oktoberimi ilaannikkut kalaallinit oqaloqatigillunga ajornartorsioqqaarpunga. Massakkut ajornartorsiorpassueqanngilanga. Tassa unnaammillerneq pisariaqartittaq uannut. Qujanarujussuaq. Ullumikkut kingulliuvoq. Januaarimi unnaammillernerlioqqippunga ungariskisut iliniarlunga. Ilaannikkut kalaallisut Laoisullu immiussaappunga. Ukioq tassami pilluaritsi.